Malawi Today. Sana bwino ni nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Christmas ndi Nyuwere kwa Malawi pamene akhristu lero akukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati chimusankhireni ngati mtsogoleri wa dziko lino iye ndi boma lake akhala akuyika chidwi makamaka pofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, ndalama zakunja, mafuta agalimoto komanso fetereza. Profesa Mutharika wapemphanso Malawi kuti akondwerere nyengoyi mwa mtendere ndi kukhala anthu olimbikira komanso okonda dziko lawo mu chaka chomwe chikubwerachi. Mpingo wa CCAP mu Synodi ya Livingstonia walangiza anthu mdziko muno kuti aziyamba alingalira asanagule zinthu munyengo iyi ya chisangalalo ponena kuti pali zinthu zambiri zofuna ndalama zomwe akumane nazo ikatha nyengoyi. Langizoli lomwe wapereka ndi mkulu wa nthambi ya Church and Society ya mpingo Mbusa McBrown Mulaga wabwera pomwe Amalawi ambiri ali pa chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Temba Mwale wadza ndi ripoti ili. Masiku a Christmas ndo ochepa kwambiri. Chikondwerero cha Christmas ndi New Year ni masiku ochepa kwambiri. Koma kusogoloko tindi nyengo yaitali kwambiri. Tindi mafizi, tindi mafetereza, tindi zinthu zambiri. Ne munthu kholo lililonse lomwe likudziwa kuti nthawi ngati inoyo nthawi yomwe makobiri avuta kwambiri pa Malawi pano. Amayesesa kwambiri kuti akamasangalala amaganizaso za msogolo. Samangosangalala kuti lero ndi lero ndalama zonse zithe chifukwa mawa pa 5 pano ana zafuna kupita ku skolo. Mvula yomwe ifunika fetereza. Ndizifuna kuti tisangala musamala kwambiri moti tipiteso mkutsogolo osati kumazakanena kuti ayi ndalama zandithera ukulowa mgongole chifukwa chakuti panopo tachita spend za ndalama zambiri. Komanso nthawi ngati inoyo kusiya pa nyumba kumachokapo kapita bwino kane anthu akuba nawonso amatengaso nthawi ngati imeneyi tente samale nyumba zathu tente samale kayendesedwe kanjinga ndi kubwera kunoko ndachita kupeza kuti anyamata akabaza mbiri atamwa koma ndikuti muli chipwirikiti munsewo ngati akufuna kuti apange ndalama asiye kumwa apange ndalamazo ngati afuna kuti amwe koma akhale ku nyumba koma chomwe tikunena panopo ma motorist amene akuyendesa galimoto tonse amene tikugwiritsa ntchito msewu tente samalise kwambiri fa nyengo ngati ino ni nyengo yoti kumakhala ngozi zosiyana-siyana. Bungwe la zachifundo la Community Concern for the Needy CCN lati mpofunika kuti anthu aziganizira zokhuza anthu makamaka zotukula anthu ovutika kuti nawo athe kuthandiza mokwanira kutukula madera awo. Mkulu wa bungweli Mbusa Edward Kamtuzi wa mpingo wa CCAP mu Synodi ya Livingstonia ndiye wanena izi pa phwando la Christmas lomwe anakonzera ana komanso achikulire ochokera mdera la Jenda mboma la Mzimba. Mbusa Kamtuzi anati kusamalira gululi kungathandize kuchepetsa mavuto ena omwe amakumana nawo. Grant Muhango ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pofuna kulimbikitsa chikondi ndi chiyanjano pakati pa ana osowa aulumali ndi okalamba kwa Jenda mboma la Mzimba, bungwe la zachifundo la Community Concern for the Needy CCN linakonza phwando losangalala limodzi ndi anthuwa mu nthawi ino ya chisangalalo cha Krismasi. Mkulu wa bungweli Mbusa Edward Kamtuzi anati bungwe lawo lipitiliza kuthandiza ndi boma potukula miyoyo ya anthu osowa kuti nawo athandize mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Ndi malingaliro onena kuti anthu awa pa chizungu timati apange empower tipange zinthu zonena kuti zikhoza kutukula moyo wawo azafike pa level yonena kuti anthu awa akhoza kuzidalira pa iwo okha. Tifuna beti apase ngati ma training osiyana-siyana kuti tipange ma program ena amene akhoza kutukula miyoyo ya anthu ngati amene. Mlendo wolemekezeka pamwambowu Mbusa William Musongole wa mpingo wa Ebenezer anati nthawi yakwana kuti mipingo ilimbikitse ntchito zothandizana ndi boma kuphunzitsa anthu zomwe zingawatukule pa miyoyo yawo. Ndikamaona ana panopa ine ndimaona kuti sibwino kuti ana azidusa mzinthu ngati zotero kwabwino tiyalimbikise kuti asaduse mnyengo zimene ifeyo tinadusamo kuti moyo wawo uzakale wabwino. Nawo ena mwa omwe anapindula ndi thandizoli anati iyi ndi njira imodzi yothandiza kukwaniritsa masomphenya awo. Ine ndasira njabu chifukwa kuti
kugawana chikondi pakati pana omwe saziwa mawu a Mulungu. Ngatothokoze amene anapangisa mwambo umenewu athandiza chifukwa choti ana ena anakhala kunsewu china chake chitozochitika kunsewu choyipa. Pothirapo ndemanga wapampando wa komiti yoyendesa ntchito za bungweli Mayi Janet Muhangu anati bungwe lawo lipitiriza kuthandiza asungwana kuti akwaniritse masomphenya awo. Pambali popasa chakudya anthuwo analandiranso chimanga aliyense kuti akayambirepo, komanso ena mwa iwo analandira nkhumba. Grant Mwango, MBC Mzimba. Unduna wazofalitsa nkhani wati boma lavomereza anthu asanu kuti ndiomwe aperekeze wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Jane Ansah ku ulendo wawo opita ku United Kingdom omwe anyamuke pa 26 December 2025 ndipo adzabwera pa 10 January 2026. Malingana ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi nduna yazofalitsa nkhani Dr. Shadrack Namalomba chati pa ulendowu boma lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 170 miliyoni kwacha pogula matikiti a ndege komanso ma allowance. Namalomba ati ndalamazi zikanatha kukhala zokwera kufika pafupifupi 300 miliyoni kwacha, koma azichepetsa potsatira ndondomeko zatsopano za boma zosamalira chuma. Iwo atsimikizira Malawi kuti boma la DPP pansi pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndilodzipereka pokwaniritsa malonjezo ake osamalira chuma cha boma, poonetsetsa kuti ogwira ntchito mboma sakusakaza ndalama za boma. Ndipo padakali pano wapampando wa bungwe loona za ufulu wa anthu la Human Rights Consultative Committee wati atakumana ndi akuluakulu aku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu apeza kuti anthu asanu ndi amene aperekeze Dr. Ansah kupita ku United Kingdom. Komanso kuti agwiritsa ntchito ndalama zokwanira 168 miliyoni kwacha pa ulendowu. Wapampando wa komiti yaikulu ya bungweli Robert Mkwezalamba ayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Mkwezalamba ati mwazina wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu akupita ku Mangalande kukayendetsa ndondomeko yochotsa wina mwa katundu wake kubwerera kuno kumudzi. Mkwezalamba akuyankhula zambiri. Ndizoona kuti ifenso tidakhudzidwa titaona mapepa masamba mchezo mapepa akuyenda onesa kuti vice president a dziko lino akhala kutuluka mdziko muno kupita ku dziko la ku Mangalande, koma chopweteka kwambiri nchona kuti amaona kukagwiritsa ndalama zosachepera 1.9 billion zomwe tinazoona ti ndalama zazikulu kwambiri. Ndi anthu anayankhula zambiri, panali mndandanda wa amene ndalamazo amene akuzigawira komanso mdipiti wa anthu amene akuyenda ndi vice president. Titapita chomwe tinapitira ku office ndikafuna kumva chilungamo tisanapange action tifa Malawi mapempha kuti amabungwe tithandizeni yendani m'misewu pangani zakuti ndi ngati HRCC sitimangothamanga timafuna timve tisanapite ku public. Ndiye kukumana kwathu ndi anzathu aku unduna zawo na za ku office ya vice president tinapeza kuti ndizoona kuti vice president akhala akupita ku dziko la America la Mangalande kumene ali ndi zawo zokachita. Ulendo awika ngati kuti ndi wa private kuti si wa boma, koma ndonena kuti iwo munga munthu wa dziko kapena wa Malawi munthu sakuyenda mmene amayendera muja kuti mwina akayimirira dziko kwakuti akapanga zakuti koma akagwira ntchito za iwo mu office mwawo komanso iwo ngati munthu amene akhala mdziko la ku Mangalande. Ndiye zina mwa izo ndizimene napeza kuti iwo anakhalisa ku dziko la Mangalande atachoka kuno zisankho za 2020 anakakhala dziko la ku Mangalande kumene banja lawo lili. Ndi amapita ndipo akupita ndi cholinga choti akacheze ndi banja ndi abale ndina komanso akanyamule katundu wina abwere naye kuzakhala kuno. Ndi cholinga choti azipereka attention yawo ku Malawi kuno, chifukwa chonena kuti ngati banja lingapitirebe kukhala ku Mangalande ndiye kuti azifuna pafupi azipita ukaona banja, koma afuna apange zonena kuti zinthu zina zibwere kuti ku Malawi kunoko. Nambala ya anthu imene amati 15 padakali pano imene tinapasidwa ife mayina ndi amene aona ndona kuti ndi anthu 5 okha asanu amene akupita nawo a president. Ndipo ndalama zimene amati zikagwiritsidwa ntchito si 1.9 billion zimakambidwa ziji, ndi 168 million yokha. Ikukula chifukwa cha ndege zimene akukwera paja muzuwa tilibe ndege, ndiye kuti amakwera ndege za gulu za public zimene aliyense wina amakwera ndi mitengo yake imakhala yokwererapo. Ndiye tikatenga toto yonse ndi nthawi imene akakhale kumene kuzodyera ndipo gona ndi mmene malamulo amalolera akuyenda kugwiritsa 10,000 kwacha. So zimatikhudza kwambiri because ngati tikufuna tiyende mwina tithire mafuta 5 liters ngalimoto
ndiye kuti timapezeka kuti tikufuna tigwise ntchito ndalama zambiri of which zimatisokoneza ndiye kuti ndiwo super khomo sizingapezeke yani. Ma transport amakhala okwera komanso mitengo ya zinthu mapezeka kuti lero ukafusa mtengo ukakonsekerewe ukapange budget ya zinthuzo koma ukapezeka kuti katundu ujo ukampeza okwera ndiye zimene zimandipweteka kwambiri. Ngati siku imene lomwe natagidi timapanga pasiku mafuta akamapezeka timapanga 30,000 ndiye kuti mafuta ngati akusowa ndiye kuti tiyembekeze kuti tipeza ndalama yosikira pa 30,000 mwe 10,000 kamana 15,000 kumene. Ichi nchifukwa chake popereka ndondomeko ya pakati pa chaka ya dziko lino nduna zachuma a Joseph Mwanamveka anatsindika kuti kusowa kwa mafuta a galimotowa kumwe kunafika povuta kwambiri mchaka cha 2024 komanso chaka chino kwachititsa kuti chuma cha dziko lino chilephere kukula kamba kuti ntchito zambiri zachuma zimalephera kupita patsogolo. Ndipo falitsa nkhani ku bunge la Malawi Energy Regulatory Authority MERA Fitina Khonje oza MBC kuti padakali pano zinthu zikusintha kamba kuti nkhokwe za mafuta a dziko lino tsopano zikulandira mafuta okwanira zomwe zikupereka chiyembekezo choti kapezekedwe ka mafuta awa tsopano kakhazikika. Pakali panopa makampani achama kampani yaikulu ya nokuma ya boma ikutha kugula mafuta ena ndikumayikako bendithu ku reserve kucha ngakhale kuti ndekuti ayenera kupitiriza kutero kuti reserve ifike pa chimake koma kubwezeresako ndikuti kunayambika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bunge la Center for Social Concern Akondwani Hara ati kupezeka kwa mafuta awa kuthandizira kukhazikitsa mitengo ya katundu pa nsika. Mchizungu amati speculative pricing, kukweza kwa mitengo ya zinthu kungodzera kukumphekesera. Ifa pakakhala kusowa kwa mafuta amalonda ena amakonda kukweza mitengo ya katundu moopsa kapena mopita patsogolo chifukwa cha mantha kuonjezeka kwa mitengo ya mayendedwe. So kukhazikika kwa mafuta kumachotsa mantha amenewa motero mitengo imakhala yosasinthasintha kawirikawiri komanso yolosera bwino. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likukumana ndi vuto la kusakhazikika kwa kapezekedwe ka mafuta pansika kamba kakusakwanira kwa ndalama zakunja zomwe pa Chingerezi amati forex, koma kubweranso kwa boma la DPP kwapereka chiyembekezo kuti vutoli lichepa penanso kutha kumene kamba ka mfundo zatsopano zomwe bomali lakhazikitsa polimbana ndi vutoli. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapereka mafuno abwino a Krismasi ndi Nyuwere kwa Malawi pamene Akhristu lero akukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lati nkhokwe za mafuta a galimoto tsopano zikulandira mafuta okwanira omwe athandizire kulimbikitsa kukhazikika kwa mafuta pansika. Ndipo boma lati likuwunikanso za mgwirizano wake otumiza achinyamata mdziko muno kukagwira ntchito ku Israel kuti onse omwe akugwira ntchitozi akhale otetezedwa komanso kukhala umoyo wabwino. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Unduna wa za ntchito wati sunathetse mgwirizano wake otumiza achinyamata mdziko muno kukagwira ntchito ku Israel koma kuti akuwunika za ndondomekoyi pofuna kuonetsetsa kuti onse omwe akukagwira ntchito ndi otetezeka komanso akathe kukhala ndi umoyo wabwino. Ofalitsa nkhani ku undunawo Atabu Kauye ati kauniunuyu cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikugwirizana ndi mfundo zokomera dziko lino komanso kuteteza maufulu a anthu. Zambiri mulipoti ili la Alfisha Fisha koma yemwe akuwerenga ndi Telson Magombo. Akauye ati unduna wa za ntchito ndi ena ukhazikitsa malamulo omwe athandize kwambiri anthu omwe akutsaka ntchito maiko akunja. Iwo ati malamulo atsopanowa aonetsetsa kuti Amalawi omwe akukagwira ntchito kunja ndi otetezeka komanso kuti mwayi wa ntchito omwe Amalawi akupeza ukugwirizana ndi masomphenya a dziko lino.
mpaka nali pano undunawu ukuyankhula ndi nthambi zina zaboma zokhazikika poonetsetsa kuti ntchito yonse komanso ndondomeko wonse komanso magwirizano onse amene alipo okhudza kuwatumiza amalawi kupita mayiko akunja zikugwirizana komanso zili kulingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Izi ndikuonetsetsa kuti amalawi ali otetezedwa pamene akugwira ntchito, komanso undunawu uli ochilimika komanso uli olimbikira poonetsetsa kuti ntchito yonse komanso ndondomeko yonse ya kutumiza amalawi kupita mayiko akunja ili ya chilungamo komanso yotetezeka. Akauye atinso kupita chitsogolo boma litengapo gawo lalikulu pofuna kuteteza anthu omwe ali ndi chidwi chokagwira ntchito m'mayiko akunja. Pa mgwirizano wake ndi dziko la Israel, dziko la Malawi likuyembekezeka kutumiza achinyamata 3000 okagwira ntchito ku minda yosiyanasiyana. Pakadali pano amalawi 1000 ndi omwe alembedwa ntchito kudzera ku undunawu komanso mabungwe ena. Nthambi ya boma yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati mchaka cha 2025 chomwe chikuthachi chinali chaka chakasakaniza pa ntchito zawo malingana nkuti akumana ndi mavuto osiyanasiyana komanso kuyesetsa kuchita zakupsa potumikira Malawi. Mneneri wa nthambi mchigawo chapakati a Patrick Nsume ati ngakhale akumana ndi mavuto ambiri pa ntchito yawo ayesetsa kwambiri kupereka ziphaso za passport kwa anthu omwe akhala akuyembekezera kwa nthawi yayitali mchakachi. Iwo atsimikizira Malawi mdziko muno kuti bungweli lipitiriza kutumikira Amalawi moyenera mchaka cha 2026. Mayeso Chikhadzula anapita ku immigration ndipo walemba ripoti ili. Malingana Nsume, Department ya Immigration yachita zazikulu mchaka chimene cha 2025 pomwe anthu ambiri omwe amayembekezera kuti awathandize popeza ziphaso zawo za passport awathandiza. Iwo anati adakhala kwa sabata komanso miyezi asagwira ntchito, department inayambanso kusinthiza mapassport kotero kuti mapassport ambiri akuyembekezera anthu akatenge maofesi awo amdziko muno. Mwazina Nsume anafotokoza kuti kuchuluka kwa anthu omwe amayembekezera kuti apatse ziphaso zawo za passport kunakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo amakina a internet, koma nthambi inayika patsogolo kwambiri pothana ndi mavuto omwe anthu amakumana nawo. Chaka cha 2025 ndi chaka chimene chakhala ndi zinthu zingapo tafuna kuti takumana ndi mavuto ambiri mu chaka chimene komanso takwanitsa kupanga zinthu zambiri ngakhale tinali ndi mavuto. Ndi chaka chimene tachimaliza bwino kwambiri chifukwa tunena kuti tayambanso kuprinta mapassport titakhala kanthawi ndithu osa printa mapassport. Timikizire pano Malawi kuti chaka chimene tikukachilowa cha 2026 tidzipereka pathunthu ngati department kuti tipitirize kuwapasa ma service abwino kupatula kuti ngati nthambi ya boma timakumana ndi mavuto ali apo ife ndiodzipereka kuti tiathandize Amalawi kuti atenge ziphaso zawo azipita kumayiko akunja kuti akachiteso zinthu zina. Ndife onyadira kunena kuti anthu amene abwera kuzapanga polema passport ndi ochepa kwambiri. Anthu ambiri tathandiza mu chaka chimenechi. Anthu amene tikuwathandiza mowirikiza ndi amene adalipira kale ma passport. Monga mukudziwa kuti tinali ndi vuto ndi makina athu opangira print ma passport, pano tinamba kupanga print ma passport. Ndiye chigulu chimenechi cha anthu amene akudikira ma passport titsimikize pano kuti miyezi yoyambirira ya chaka cha 2026 imene ikhala nkhani yakale anthu amene akauti onse awathandiza. Mmodzi mwa anthu omwe apeza chiphaso chawo cha passport ku department anayamika kwambiri poonera kuti tsopano ali ndi mwayi kuti apeza passport kamba kuti mbuyomo panali mavuto osiyanasiyana amakumana nawo akabwera ku ofesi. Ine kunoko chibwerere njakunonda ndathandizo labwino kwambiri chifukwa chokuti pa nthawi imene ndimakhala ndikubwera mbuyomo matha kumavutika kumakhala gulu kwambiri chani nde panopo zipeze zoti zatichitidwa bwino kuti tumati tikangobwera zimene atiuza kuti tipite uku zimakatheka mpaka na passport taitenga ndithu. Walimbikitsa azizanga amene ali pa processing ngati imene ya passport kuti abwere ndithu kunoko zinthu zikutheka. Pa nkhani yachitetezo Ansume apempha anthu onse mdziko muno kuti awathandize pothana ndi mchitidwe wa anthu omwe amalowa mdziko muno opanda zikalata zowayenereza. Yomwe zina anachenjeza kuti anthuwa apeza chiopsezo ku dziko la Malawi kamba kuti amafika mdziko muno kapenanso kukhala njira yofikira ku maiko ena oyandikana ndi dziko lino.
Tiyapempha Malawi mowamema kuti ngati nthambi ya immigration nyengo ino yachisangalalo takhwimitsa ntchito zathu komanso chitetezo. Tili panga road block kuyendayenda makwalalamu kuona kuti nzika za maiko ena zili ndi makalata okhalira amdziko muno. Ndiye tiyapempha Malawi ngati angaone anthu okayikitsa akanene kuno maofisi a immigration amene pafupi komanso athu kupita ku polisi kumene. Malipoti akuonetsa kuti anthu 80 mwa anthu 100 omwe apeza ziphaso za passport mchakachi amapita mdziko la South Africa. Pakali pano ndi ofesi yokha ya Lilongwe Immigration chigawo chapakati yomwe kusindikiza mapassport mdziko muno, komabe pali chiyembekezo komanso mwayi waukulu kuti pofika kumayambiriro kwa chaka chamawa cha 2026 makina ena atsopano akhala kufika mdziko muno, ndipo athandizira kwambiri kuti ntchito yosindikiza mapassport yayambikenso mzigawo zina za mdziko muno kuphatikizapo Blantyre mchigawo chakumwera. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Alimi komanso makamaka adindo mboma la Thyolo ati ali ndi chiyembekezo kuti kuonjezera ndalama za thumba la zachitukuko la CDF kufika pa 5 billion kwacha zithandizanso kubwezeretsa mchimake ulimi wa nthochi omwe unali otchuka kwambiri mbomali. George Panda wadza ndi nkhani yonse ndipo ripoti ili imwe akuwerenga ndi Chin Chisanga. Mzaka za 1980 komanso 1990 ndera la Molere komanso madera ena monga Thekerani mboma la Thyolo ndiko kunali kulikulu la ulimi komanso malonda a nthochi m'Malawi monse muno. Galimoto zikuluzikulu zambiri zodzaza ndi nthochi zimaoneka m'mizinda yosiyanasiyana ya mdziko muno kupita madera ogulitsira nthochizi. Komatu zonse zinatha kamba kakubwera kwa nthenda yachisaka yomwe inasokoneza kwambiri ulimiwu mpaka pofikira anthu ochita malondawa kumakatenga nthochi mdziko la Mozambiki, zomwenso zinachititsa kuti chipatsochi chikwere mtengo mdziko muno. A Frank Kanyosa ndi mulimi wa nthochi ndipo akukumbukira momwe zinthu zinalili m'masiku ambuyomu. Kuno timatha kuti Thekerani timangothekerani kuti kupantira timane kuti Thekerani kunena kunoko mapita mathipi a nthochi anthu agwa magalimoto ndiye ndapeza chisaka sichabwera kunonga nthochi zonse ndiye azilangiza tithandiza njira izi ndizi zimalephereka. Nthochi poyamba timatha kugulitsa chitima chimodzi nkhatichi timatha kugulitsa nthawi imeneyo mwina 500 kwa pano nthochi imene zinde kuti zakwera mkoko umene nkhati umetowonapo titha kugulitsa 15,000 koma mmene zilili panopo sizikuyenda bwino chifukwa zokudya zimene zovutikira. Koma malingana ndi alimi a nthochi komanso adindo mboma la Thyolo pali chiyembekezo komanso chikhulupiriro kuti ulimiwu utha kubwereranso mchimake kamba kakuonjezera kwa ndalama ya thumba la zachitukuko la CDF kufika pa 5 billion kwacha. Boma lachita bwino kwambiri kwa alimi ambiri akulephera kukonzesera kubwezeretsa nthochi imene mbuyomu kunali matenda achisaka chifukwa chakusowa ndalama. Ndiye ngati boma lapanga choncho ndikuti tikhala alimi ochuluka kwambiri amene tingabwezeretse nthochisi. Komanso munthochi mukusowekera ngati mwina manyowa ndikuti no chifukwa kuti ndalama imene ichayo atithandiza ife alimi tingathe kumaweta ngati nkhuku kuti tizipezanso manyowa othira kaganizidwe kabwino malinga ndi kusintha kwa nyengo. Fa nyengo inasintha tisamangobwereza ulimi okauka ngati wachimanga umene sitikupindula nawo. Panopo tikuyenda pamutu oti tisinthe kaganizidwe pamene nyengo ikusintha ifenso tisinthe mwina kumayeserera ulimi ngati wa nthochi tithanso kumachita bwino. Tofuna kulimbikira kukira ntchito kumundawo kuti tisamalire nthochizo kumazilimbikira ndiye kuti munthu upeza thandizo. Mlangizi wa zaulimi ndera la Masamba Anjati a Christopher Kamweza anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalama za muthumbali zipindulira anthu ambiri kuphatikizapo alimi ambiri a nthochi mderali. Mukudziwa kuno ku Thyolo makamaka kuno ku Masamba Anjati IPA alimi amadalira kwambiri nthochi ndipo chifukwa chakubwera kwa chisaka cha nthochi lapangitsa kuti miyoyo ya alimi ambiri ivutike chifukwa kuti mmene tikunena kuti amadalira ulimi wa nthochi kuti alipirira ana school fees komanso kuti apeze chakudya amadalira nthochi yomwe. Chifukwa chakubwera kwa thandizo limeneli lithandiza kuti alimi minda yawo yambiri abwezeretse nthochi zawo
komanso zithandiza neno kuti pamene akubwezeretsa nthochi zawo zithandiza neno kuti so chakudya pa khomo chikhale chokwanira komanso athandizenso ana awo kualipirira school fees komanso kumanga manyumba abwino. Mawu ake mkulu ona ntchito za ulimi mbomali a Jackson Mvuladziko anapempha anthu a mbomali kuti asinthe maganizo nkuyamba kutenga ulimi ngati zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe zingagwiridwe pansi pa thumba la CDF. Ndithu kubwera kwa 5 billion imene CDF kutha kulimbikitsa ulimi umene wa nthochi chifukwa zilipo zinthu zingapo zimene zikupangitsa kuti choyambirira ulimi wa nthochi walowa pansi chifukwa cha matenda chisaka cha nthochi. Tikuziona kuti titha kukhala ndi misonkhano yowauza alimi ubwino wa kudzula mbewu zimene zapangidwa ndi matenda amenewo. Komanso alimiyo sangavute kudzula chifukwa ndi azidziwa kuti mbewu imene angazale yabwino ilipo kale. Ife singapite makalimbikitsa zulani pamene kukatenga mbewu yabwino yoti tiyapase tilibe. Komano ndikubwera kwa CDF community ina iliyonse constituency ina iliyonse itati yayikako chidwi ndikuti tikhala ndi manazale kumene tizipanga mbewu yabwino yopanda matenda imene tisana yambe kukayigawa alimentiza auza kuti adzule mbewu zonse zimene zabwidwa ndi matenda amene azanthochi. Mwa ichi ulimi wa nthochinso utha kulimbikitsidwa. Malingana ndi adindo komanso alimi a nthochi ku Thyolo kuonjezera kwa ndalama za thumba la CDF kufika pa 5 billion kwacha kubwezeretsanso mchimake ulimi malonda a nthochi komanso anthu ambiri adzapezanso mwayi wa ntchito kudzera mu ulimiwu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano.